Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа рфонд есымшааира рышәқәа аартуп аветеранцәа рзы. Ражәақәа рыла, дыҟаӡам ветеранк мап зцәыркхьоу, цхыраарада иаанрыжьхьоу. Ацхыраара агәабзиара иаҵанакуа зегьы хцәхәыц инаркны ишьапы аанӡа иуҳәозар, акы ихьуазар, абри ҳнапы злаку убриоуп, рхылаԥшра, рыхәышәтәра, рхаԥыцқәа рааҵароума, санаториахь рышьҭроума, рҽыхәышәтәроума. Ирацәаны изыхнаҳҵахьоу 2 миллионк, 3 миллионк еиҳаны абас изыхнаҳҵо ауп аҷкәынцәа, избанзар операциа ӷәӷәақәа рхыргоит. Иҳалшо ала зегьы макьана аӡә доуҳамышьҭыц, арантәи дыргьежьны акгьы ҳалшом ҳәа иаҳәан. Аҳақьымцәа рҟынтәи выписка, идиагноз нҵаны, нас уи иқьаад ҳашьҭуеит, Урыстәылоума, Ермантәылоума, иахәаԥшуеит аврачцәа, дара дырхәышәтәыртә иаазар, ирҳәоит, абригьы, абригьы аамҭазы даашәышьҭуеит. Нас абри ҳбиуџьет маҷуп, ҳәарада, хнызқь икахьоу 220 миллион ирзушар, 60 нызқь мааҭ роуп зегьы ираӡоу. Аха ҳара макьана Анцәа иҟынтә ҳамч ас иақәхо ҳаауеит. Мшаԥымза 4 рзы афонд аԥҵоижьҭеи 5 шықәса ҵуеит, иазгәарҭоит раԥхьатәи риубилеи. Ара аус руеит аветеранцәа рхәыҷқәагьы, избанзар, дара реиԥш аинвалидцәа ргәы иҵхо, урҭ изыҳаҵҳаҵо аусқәа здыруа ҳәа ирыԥхьаӡо дара аветеранцәа рхәыҷқәа роуп. Аусура балагар ҳҭахуп абра иаҳа ансарҳәа, абри арешение мариаӡамызт, избан акәзар, аинвалидцәа, аветеранцәа аус рыдулара мариаӡам, насгьы афонд анапхгаҩцәа, афонд аусура аҩаӡара ҳаракы аҟынӡа ишьҭыхны аус руеит, насгьы абри исылшома, дара реиԥш аусушьа ҳәа даара схәыцуан, нас даргьы аусушьа сдырҵеит, ҭаацәак реиԥш срыдыркылт. Иахьазы афонд РСИА-ахь иҭагалоуп зыԥсы ҭоу 2850-ҩык аветеранцәа. Шықәсык иалагӡаны ирыдҵаалоит 1500-ҩык инреиҳаны. Ацхыраара рырҭоит ргәабзиара ашьақәыргылараҿы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа атәыла анҭыҵ аус зцыруа ахәышәтәырҭақәеи аклиникақәеи рхыԥхьаӡара иацырҵеит. Иҳәатәуп аҽыхәышәтәра ахәгьы шышьҭаҵыз. Аԥсны аветеранцәа ртәы анчахәы ҳҳәозар, актәи агәыԥ иаҵанакуа 20 нызқь мааҭ роуеит, аҩбатәи агәыԥ акәзар, жәбеи бжаки, ахԥатәи агәыԥ аабеи бжаки роуеит. Ҷкәынцәа бзиақәоуп. Абра са сааины схьагәгәаӡоу шьҭахьтәи адунеи ахаан сырмышьҭыӡацт. Ахә сҭахума, ани сҭахума, уажәы апутиовка сзыҟарҵеит, сакьа хәыҷык лечениеқәак егьик сҭахуп. Иаҳҭаху аҿы мап ҳцәыркӡом, алда ҳарыҩ, аҩда ҳарыҩ ҳрыманы иқәлаӡом, дара абра сыштәоу иҟаҵаны иааргоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит, аус зуа рызегьы са сгәы рзырзуп, избан акәзар, убас иахатәи ешьак еиԥш исызныҟәоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд аханатә иаԥҵан 2010 шықәсазы. Ари ашықәсазы иҵуеит 15 шықәса, аха аҵыхәтәантәи 5 шықәса рыҩныҵҟа афонд аиҭакрақәа алагалан, ҿыц еиҭашьақәыргылан. Ари афонди ҳара ҳминистрреи 5 шықәса ҵуеит ҳаибаркуижьҭеи, ҳара хылаԥшра ззаҳуа фондуп. Афонд арҭ ахәы шықәса рыла имаҷымкәа аусқәа мҩаԥыргеит, рџьабаа маҷӡам. Ари ахәы шықәса рыла исҳәар сылшоит, аколлектив ҿыц аусзуҩцәа рацәаҩны иааит. Урҭ еиҳараҩык аҿар роуп. Аус здыруало аибашьраан ахәрақәа зауз аинвалидцәа роуп. Уи, нас, рызнеишьа, рацәажәашьа, уи даараӡа, нас, ҷыдала ирызнеитәуп. Дара ирылыршаны убри зегьы еиҿыркаауеит. Еилкаауп, арҭ аинвалидцәа ргәабзиара есааира иацлаӡом, есааира еицәахоит акәымзар, ус анакәха, ацхыраарагьы, адгылара еиҳа ирҭаххоит есышықәса, убри аҟынтәи ҳаԥхьаҟа есааира иацҳҵалароуп ари аус, еиҿаҳкаалароуп, убри рылыршаны иаҿуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд қәҿиарала асоциалтә ҳаҟны рус нарыгӡоит. Ирымоуп рхатә саит, уи есымшааира ихадырҭәаауеит аинформациақәа рыла. Ажәакала, ашықәстәи рыплан инақәыршәаны аус руеит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.